يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай езагӀа йолча хана духьал долхаш да вай. Зуль-Хьиджат бетта духьал долх вай. Веза-Воккха волча Дала: «يخلق ما يشاء ويختار». Дала шийна лайнар хьакхолл Дала. Дала шийна лайнар хоржа-хоржа Дала. ЗаманагӀа, ханагӀа, моттигагӀа, адамагӀа. «وجعل بعضها أعظم بركة من بعض». Цхьадола дакъа цхьачарел беркатегӀа долаш даьд Дала. Мишта беркатегӀа даьд из? Дала из ханаш, цун чу Ӏамал яр Далла дукха дезарца. Иштта Далла дукха езаш, цун чу Ӏамал яр Далла дукха еза йолча ханах я Зуль-Хьиджат бетта, гӀурбан бетта, хьалха йоагӀаш йола ха, 10 ди. Дала Къуръан тӀа йоах, عز وجل: «والفجر وليال عشر». Ӏуйренах дув бу аз, гӀурбан бетта хьалха доагӀаш долча 10 дийнах дув бу аз, йоах Дала. Хьал Дала дув баар тӀанийсвеш да из моттиг а, из ха а езавелга Дала хьахайташ да из. Иштта из ха еза хиларах да-кх, хӀанз хьайоагӀаш йола ха еза хиларах фуд? «ومن فضائلها أن الله تعالى أكمل لنا فيها الدين». Дала цу Зуль-Хьиджат бетта чухь ший дин хьакхоачашдаьд вайна Дала. Дала ший дин хьалдизад вайна цу бетта чухь. «وبكمال الدين», из дин хьалдизарца Дала, «على التوحيد», Даьла цаӀ вар, лакхдаьнна Даьла цаӀ вар адамашта юкъе соца-соцаш. «وارتفع شأن الإسلام», бусалба дина болх лакха а боалаш, Дала соцаяь йолаш йола ха малагӀа я, укх хьахулаш болча гӀурбан бетта 10-гӀча дийнахьа Дала Къуръан аят доссадаьд, из Къуръан аят малагӀа да: «اليوم أكملت لكم دينكم». Тахан шун дин хьакхоачашдаьд аз, яхаш дола Дала Къуръан аят доссадаьд пайхамарга тӀехьара Ӏадика ювцаш дола хьажол деча хана. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Иштта цун деза хиларах фуд аьлча, цун чухь, цу Зуль-Хьиджат бетта чухь Ӏибадаташ гулду Дала. Цун чухь дола Ӏибадаташ кхыча хана чухь доацаш дола Ӏибадаташ да хьабоагӀаш болча гӀурбан бетта чухь. Цун чухь Дала ламазаш гулду, цун чухь Дала сагӀаш дувц, цун чухь марха кхабар хьалдоагӀаш долча 8 ди, ийс дийнахьа марха кхабар. Иштта гӀурбаш дар, «وفيها الحج», хьажол да хьона цу хана чухь, йоах. Иштта сий долча Маккан тӀа а ваха, хьажол де, Ӏа акбар аргдолаш, Ӏа Даьла хьоахавергволаш, Ӏа лаббайка аргдолаш, Ӏа дуӀа дергдолаш, Ӏибадаташ Дала шийна чухь гулдаь йолаш йола ха я хӀанз хьайоагӀаш йола. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من يوم العمل الصالح فيها أحب إلى الله تعالى من هذه الأيام». Цу Далла цӀена Ӏамал хьаяр дукхагӀа дезаш денош ма дац шоана цу доагӀаш долча 10 денал, аьннад пайхамаро. Далла эггара дукхагӀа цӀена Ӏамал яр шийна чухь дукхагӀа езаш йола ха я хьалха доагӀаш дола 10 ди. «ومن فضائلها», цар дозалах цхьа дозал да-кх, «أن فيها يوم عرفة», Ӏарафат ди да цун чухь. Хьал хьадоагӀаш долча цу Зуль-Хьиджат яхаш бола гӀурбан бутт ба-кх из, гӀурбан бутт. Цу бетта чухь ийслагӀа дола ди Ӏарафат ди да. Элчано йоах, йоах, صلى الله عليه وسلم: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا أو أمة من النار من يوم عرفة. Ӏарафат дийнахьа миссел Дала жожагӀатенах хьалха ма водац хьона лай а, маӀа вар а, кхал вар а, Дала цу дийнахьа миссел жожагӀатенах хьалха вуташ ди ма дац шоана, йоах Элчано ший хьадисагахь. Иштта цу бетта чу доагӀаш да цӀаьхха деза ди, малагӀа да из? Ӏийд ди да, итталагӀа дола ди. ГӀурбан урс хьокхаш дола ди да из. Цудухьа еза ха хьайоагӀаш хилча, вайна тӀехьа тоам ба-кх вай вайшта пайда баккхар. وأن نسابق إلى الخيرات فيها, цу деношкахьа дикача хӀаманга вай сихо яр. Цу Даьлагара дехаш долаш, Везан Даьла, товфикъ далахь тхона. Цу езача хана чухь хье раьза хургволаш дола дика хӀама хьаде товфикъ далахь тхона яхаш, Даьлага хьоасталуш долаш вай сихо яр. Из ха хьайоагӀилга кхы а ховш, цу балха кийчдалар. Цу деношкахь суннат дар малагӀа да? Цу 10 дийнахьа суннаташ дар. Кхыча хана чухь суннат дале а, цу хьайоагӀаш йолча ханашкахьа вай раватиб суннаташ совдахар. Вай кхыдолаш дола суннаташ дар, Ӏийкъе ламазаш дар, зухьа ламазаш дар, суннат ламаза тӀехьа вай даиман латта хьажар. Вай ийша долаш дола ламазгахьа хӀама цу суннаташца хьалдузаш, иштта дика хӀамаш дар, дика хӀамаш вай совдахар, из да вайна маьл болаш яхаш Ӏаламнаха кхайкаду вайга. Иштта цу деношкахьа вайна суннат долчунах да-кх الإكثار من الصدقة, сагӀа дукха дар. Шийх доаллачо ший парз закат дӀале. Парз закат ца доаллачо сагӀа далар совдаккха. Цун чухь долаш дола сагӀа-м цхьаболча Ӏаламнаха Рамазан бетта чухь долаш сагӀал дезагӀа да аьнна хьоахадаь моттигаш я. Иштта Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: Ӏарафат дийнахьа марха кхабар, йоах пайхамаро, дӀадахача шера Ӏа даьча къиношта каффарат да хьона из, тӀехьа тӀадоагӀаш долча шера хьа къиношта каффарат да хьона Ӏарафат дийнахьа марха кхабар, аьнна, иштта деза хилар хьоахадаьд из. Вайна юкъе дукха Макка болхаш нах ба вай, хьажола кийчбенна нах ба. Из езагӀа йолча Ӏамалех Ӏамал я, Даьла парз да из. Бусалба дина маьженех цхьа маьже я из. Дала цар хьажол къоабал долда. Цига дӀабахача метте вайна дуӀа де, вай Даьлагара деха, Дала иман, товфикъ лолда царна. ХӀана аьлча, хьажочоа Дала гешт ду, хьажочо гешт дар дийхачоа Дала гешт ду, аьнна доагӀа. Марха кхабар е бутт хьахилча, хӀанз хьабоагӀаш бола гӀурбан бутт хьахилча, марха кхабар, из деза да уж денош. ВӀашта долаш вола саго, шийх нагахьа санна диса марха доале, аз нийят дир, сай диса парз марха аьнна нийят дергда цо, нагахьа санна диса марха ца доале, суннат марха аьнна нийят дергда цо. Уж ийс ди кхабар дезагӀа долча мархах лоархӀаш да уж. Царна юкъе дезагӀа дола марха Ӏарафат дийнахьа марха кхабар да. Амма бакъда гӀурбан дийнахьа марха кхабар хьарам да. Из кхаба йиш яц, цу тӀехьа доагӀаш да айяму ташрикъ яхаш дола кхо ди. Цу кхаь дийнахьа марха кхаба йиш яц, диъ ди хул уж. ТӀаккха шера марха кхаба йиш доацаш дола уж диъ ди, мархаш доасташ дола Ӏийдана хьалха доагӀаш дола цхьа ди. Из Ӏийд ди, уж диъ ди, пхи ди шера марха кхаба йиш йолаш дац. Иштта вай из Ӏодувцаш дола, из هذا الصوم وهذا الأجر والثواب يكون لغير الحاج, хьажол деш боацача наха дийца да из. Из дозал, из дикал хьажол деш боацача наха дийца да. Хьажол деш бола нах наькъа арабаьнна ба, царна паргӀато ю Дала. ЦӀагӀа дусаш дола вайна, цу дикаленга вай кхоачаргдолаш, цу дикален дакъа вайга кхоачаргдолаш, Дала ший къахетамца из марха кхабар вайна гучадаьккхад из. Иштта деза долаш, سنة مؤكدة, чӀоагӀа дола суннат долчунах да вай гӀурбаш дар. ГӀурба дар, из доккхагӀа дола суннат да вай. ТӀаккха гӀурбан кийчдала деза вай. Бутт хьа маца хул аьнна хаттар да ахар деш. Бутт хьахулар 2-гӀча август бутт хьахул вай, календарца хьаяхачох. Амма бакъда соцам Ӏаламнаха бергба цунах. Календарь хьалха доал, тӀехьа доал. 29 ди хул укх бетта аьнна хьоахадаьд хьа. 30-лагӀа дола ди, 2 август да, пӀаьраска ди да из. Нагахьа санна цу календаро яхача беса вай из нийслуш хуле, ХӀанз доагӀа пӀаьраска доацаш, цу доагӀача пӀаьраска дийнахьа вай цӀагӀа бусаш наха могачар марха кхоабаргда вай. ГӀурбан ди, гӀурбан ди 11-гӀча август хул, цунна тӀатайжа вай хуле. 10 августа Ӏарафат ди хул вай. Амма бакъда вай сенна тӀатовжаргда, вай хьалха дӀаяхача хана чухь баь соцам бий вай, Маккена тӀатовжаргда аьнна. Маккена вай тӀатайжаш таханара ди, таханара е пӀаьраска ди, 16-гӀа ди да. Укх тӀара ӀолаьрхӀача 29-гӀа ди, 1 числа август чакхдоал, 2 августа марха хургда вай. Нагахьа кхаба дезаш. Амма бакъда из пӀаьраска ди даллалехьа, хоам бергба вайна, хьааргда вайна из. ГӀурбан кийчвалар, гӀурбан хӀама эцар, из дезагӀа долча Ӏибадатех да вайна. Цу гӀурбан хӀама эца вай арадаьлча, вай цига мах бийцача, вай багара даар мел долаш дола деша Дала тасбихь еш санна маьл язбу вайна. ГӀурбашта юкъе дезагӀдар, дезагӀдар малагӀа да? УстагӀа, кабер, кӀай бес бар бер. Кабер дезагӀа да. Амма бакъда бежана дакъа отта мегаргва. ДезагӀа малагӀа да? Бежана дакъа этташ да, устагӀа бер да аьлча, устагӀа бер да. Бежана ворхӀ саг дакъа оттаргва, устагӀа цхьа саг дакъа оттаргва, цаӀ мара вац. Амма бакъда хьадер цаӀ мара веце а, кан вай урс хьакха, цу цӀагӀа мел волаш вола цун цӀен наха тӀера гӀурба тӀера доаккх цо. Хьадер цаӀ мара веце а, цу цӀагӀа мел волаш вола сага тӀера гӀурба тӀера доаккх цо. ГӀурба дер, гӀурба дер, вӀаштӀехьа ма доаллаш ше вахаш, цӀагӀа ший коа деза да шоана гӀурба де хьажа. Нагахьа санна аьттув болаш беце, нах вӀашагӀкхийтача метте, новкъост волаш вӀашагӀкхийте, ворхӀане бежан дувш, гӀурбаш деш моттиг ма йий вайна. ТӀаккха хӀанз тӀехьарча хана гӀурбаш ду моттигаш хьагучаяьннай вайна, да, доахан леладеш нах болча метте. Цхьацца квартире бах нах, аьттув боацаш ба, цӀагӀа маӀа саг воацаш нийслу. Уж дӀатӀабаха гӀурба деш метте, телефонаца къамаьл ца а деш, моттар-хетар ца а дувцаш, дӀатӀаваха, хьай дакъа хьаийца, хьай дакъах мах а бе, вӀаштӀехьа доаллаш беса хьай дакъа меттара даьккха, цун ворхӀлагӀа дола дакъа хье юххе урс хьокхача хана бӀарахьежаш волаш, гӀурба дер, из да вайга жайнашка де яхар. Цу гӀурбаш деш нахага а дар вай, уж нах хьагулбенна ца баьлча, царгара пурам доацаш, уж моттигаш хьа ма е, нах хьагулбалте, наьха пурам долаш, наха шоашта пурам хьаденначул тӀехьагӀа мах а бе, иштта мара гӀурба хьа ма де. Нагахьа санна дӀахо дар вай дой, даа дулх хургда цох, гӀурбаш хургдац цох. ГӀурба деш болча нахага а дар вай, дукха гӀурбаш деш моттиг я. Юкъе хӀама оттае, е юкъе гата оал, юкъе пен бе, доахан, жа доадеш метте, юхе диса доахан бӀарга ма дайташ. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цхьан сага тӀакхаьчав устагӀа бе волаш, урс хьакха волаш. УстагӀа Ӏо а билла, цун ког ӀотӀаоттабаь, урс ира деш ваьллав из. Пайхамара из бехк баьккхар цох, йоах. ЦӀа урс хьокхаш хало ю Ӏа цунна, шозлагӀа урс бӀаргадайташ хало ю Ӏа. ТӀаккха юххе доахан, жа а долаш, доадеш, даггара урсаш хьекхаш, жа а доахан латташ, из хӀама дӀа ма даьккхад дукхагӀчар, дац из хӀанз. Юкъе гата элий, моттиг дӀакъайлайоаккх, моторло царга из моттиг лорае ала деза вай. ДӀадахача оаш а ала, вай дӀа а яха из, вай маьждига цӀерагӀа яха, юрта цӀерагӀа яха, дича дикагӀа дар из да, нийсагӀа дар из да. Макка болхараш, Дала ший хьажол, Ӏумрат къоабал долда цар. Цар цига бахача гӀурба хьадер, езагӀа йола моттиг я из. Цхьавар цӀа мара ца водаш вус цигача. Макка езача метте гӀурба дер деза да аргда вай. Ший аьттув бале цига гӀурба хьаде. Амма бакъда цӀагӀа саг викал а ваь, хьал сона тӀера гӀурба хьаделахь, масала, Адлхьамид, Мухьаммад аьнна цӀи а яьккха, сага вакалатал дӀа а денна, из дӀаводе, из гӀурба мегаш да цунна. ГӀурба нагахьа санна даь йисте даьлча, цун хӀамаш дӀа а ца кхувсаш, вай хьалха ма хьоахадаьдий из. Цу гӀурбана кхо дакъа дича, цхьа дакъа цӀагӀа дита, цхьа дакъа нах хьачубийха диа дита, цхьа дакъа сагӀийна дӀадалар дезагӀчоа юкъе вугаш да из. Амма бакъда пайхамаро ше, عليه الصلاة والسلام, дихкагӀа табаррукан кхаьлла а кхаьлле, юхе дисар сагӀийна дӀалуш хиннад цо. Из гӀурба даьча метте чураш а, нихьарча а хӀамаш Ӏо а ца кхувсаш, сагӀийна ле, дохка йиш яц цунах хӀама. СагӀийна дала деза из. Урс хьакхача сага оаха хьона маьха лу аьнна, нихь дала йиш яц. МоллагӀа долаш дола, цох луш дола хӀама сагӀийна мара дала йиш яц. ТӀаккха цхьачар оал, дӀаделча, да мича эц, чураш да мича эц, да ер да мича эц, хоза ма йий уж, аьле. Уж хоза йола чураш воашта йита-йита, дикагӀа дола дулх, пӀендарагӀа дола дулх сагӀийна дӀадала деза вай. ХӀана аьлча, дикаленга кхаччане кхоачаргда ма дац шо, йоах, дезагӀдар, дикагӀдар оаш сагӀийна дӀадаллалца. ТӀаккха дикагӀдар, хозагӀдар сагӀийна дӀале, чураш воашта цӀагӀа йоаргья вай, корта цӀагӀа боагӀаргба, уж мо йола хӀамаш воашта йоаргйола хӀама де. Цунах беркат лаца, цунах исраф ма де. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وسلم. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال سبحانه: واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. صدق الله العظيم. أما بعد، أيها المسلمون، إن تقوى الله عز وجل, Веза-Воккха волча АллахӀах кхераш хилар, خير ما يتحلى به المرء في دنياه, дунен чухь къонахчо хьалеладеш долча хӀамал белхала дикагӀа долаш дола хӀама да цун из. ويتزود منه لآخرته, къематдийнахьа цо кхачабеш долча хӀамах дикагӀа дола хӀама да цун из. قال الله جل وعلا, Дала Къуръан тӀа йоах: وتزودوا, кхача белаш, فإن خير الزاد, кхачах дикагӀа бола кхача, التقوى, Даьлах кхерар да. واتقون, сох кхера, йоах Дала, يا أولي الألباب, хӀай хьаькъал дай, сох кхералаш, яхаш, Дала кхайкарал ду вайга. لذلك, цудухьа Дала из кхайкарал денна, كان الأنبياء, пайхамараш хиннаб, عليهم السلام, Даьлера салам-моаршал хилда царна, يأمرون أقوامهم, шоай нахага амар деш хиннаб уж, بالتقوى, Даьлах кхера яхад цар шоай нахага. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах, عن قوم نوح عليه السلام, Нухь-пайхамара нах хьоахабаьча метте Дала йоах Къуръан тӀа: إذ قال لهم أخوهم, цар вошас, цар кӀаьнка ха хьоахае Ӏа, йоах Дала вай пайхамарга Къуръан тӀа. نوح, Нухь-пайхамаро, мишта аьннад Нухь-пайхамаро ший нахага: ألا تتقون, Даьлах кхера. وقال سبحانه, Дала йоах, из Даьла цӀена воаккх вай, عن إبراهيم عليه السلام, ИбрахӀим-пайхамаро аьннад яхаш, цунах дувц Дала Къуръан тӀа. Къуръан аят да-кх: وإبراهيم إذ قال لقومه, ший нахага аьлар цо: اعبدوا الله, Далла Ӏибадат делаш, واتقوه, Даьлах кхералаш, аьлар цо. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар вар, يوصي أصحابه, ший асхьабашка васкет деш вар из, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва царна, بالتقوى, кхера йоахар цо, Даьлах кхера йоахар пайхамаро ший асхьабашка. فعن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه, Даьла раьза хилва, цунах дийцад, قال, цо йоах: قلت يا رسول الله, аьнна, пайхамарга хаьттар аз, йоах. أوصني, васкет де сона, аьлар аз. قال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро даь цунга васкет мишта да: اتق الله, Даьлах кхералахь, حيثما كنت, хьо миччахьа вале а, Даьлах кхералахь, аьлар цо. وكان صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, Даьла элча, يدعو الله تعالى, Даьлага дуӀа деш вар из, Даьлах кхерар дехаш, قائلا, ше яхаш: اللهم آت نفسي تقواها, Везан Даьла, са дегӀа хьайх кхерар далахь, яхаш, из дуӀа деш вар пайхамар. ومن دعائه عليه الصلاة والسلام, пайхамара цхьаькха дуӀа да-кх: اللهم, Везан Даьла, إني أسألك الهدى والتقى, Везан Даьла, нийсвалар хьогара дех аз, кхерар, хьайх со кхерар, такъва хьогара дех аз, Везан Даьла, яхаш, пайхамар дуӀа деш вар. Дала вайна массанена а шийх кхерар лолда вайна Дала. عباد الله، إن التقوى, Даьлах кхерар, фуд из Даьлах кхерар? هي امتثال أمر الله تعالى, Дала деш долча амара, Дала яхача хӀаман вай мутӀахьа хилар да из. واجتناب نهيه, Дала ма де яхача хӀаман вай гаьна доалар да из. والإتيان بما يرضيه من الأقوال والأفعال, из Даьла раьза вергвола дешаш, белхаш вай хьадеш хилар да из. وطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла элчанна вай мутӀахьа хилар да из. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах: ومن يطع الله, Далла мутӀахьа хинна саг, ورسوله, Даьла Элчанна мутӀахьа хинна саг, ويتقه, цу Даьлах кхера саг, فأولئك, уж нах, йоах Аз хьога, йоах Дала вай пайхамарга, هم الفائزون, Дала даькъала баьраш уж ба хьона, йоах. Дала царех долда вай. Ай, цун маӀан: الظافرون برضا الله, Даьла раьза хиларах дӀакхийна нах ба уж. الآمنون من عقابه, Даьла Ӏазапах тешаме хиннараш ба уж. أيها المتقون، إن الإقبال على القرآن الكريم, сий долаш долча Къуръана вай тӀадерзар, والإنصات لآياته, цун аяташка вай ладувгӀар, وتدبر معاني كلماته, цун деший маӀан вай уйла яр, والاهتداء بما جاء فيه, цун чу денача хӀаманца вай тӀехьадоаржаш нийсдалар, من صفات المتقين, Даьлах кхераш болча наьха куц из да. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах: الم ذلك الكتاب لا ريب فيه. Из Къуръан шийгахь шеко йоацаш дола китаб да ер, هدى, нийсбеш китаб да ер, للمتقين, Даьлах кхераш бола нах нийсбеш дола китаб да яхаш, Дала Къуръан хьехаду. ومن أراد, лайна саг, أن يكون من المتقين, Даьлах кхераш болча нахах хила безам болаш вола саг, ловш вола саг, фу де деза цо? فليحرص على الحلال من الكسب, хьабеш болча балхах, хьанал балха тӀехьа сутара хила веза из, нагахьа санна Даьлах кхера из воалле. والطيب من الرزق, рузкъанах цӀендар мара шийга хьа ца хьокхадалийташ хила веза из. قال الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: وكلوا, дӀаалаш, مما رزقكم الله, Дала шоашта рузкъа денначунах, حلالا طيبا, хьанал долаш, цӀендар дӀаалаш. واتقوا الله, Даьлах кхералаш. الذي, из Даьла ва из, أنتم به, цу Даьлаца, مؤمنون, оаш иман дилла волча Даьлах кхералаш, йоах вайга Дала Къуръан тӀа. فإن الرجل, къонах, لا يكون تقيا, Даьлах кхераш хилац шоана из, حتى يعلم, цунна халлалца, من أين ملبسه, шийна тӀадувхаш дола барзкъа мичара денад, ومطعمه, ше дуаш дола даа хӀама мичара денад, ومشربه, ше молаш дола хий мичад ца ховш из вале, из къонах Даьлах кхерачарех хилац хьона из. ومن أوضح صور التقوى, Даьлах кхерарах хьакхоачашдеш дола сурат малагӀа да? التحلي بحميد الأخلاق, хьо Даьлах кхера воалле, Даьлах кхераш волча наьха сурт малагӀа да, цар куц малагӀа да? Хьа дегӀагахьа хоза гӀулакхаш хилар да хьона. وجميع الصفات, хоза куцаш хьа дегӀагахьа хилар да хьона. МалагӀа да уж хоза гӀулакхаш, хоза куцаш? من الصبر, сабар долаш хила веза хьо. والصدق, бакълувш хила веза хьо. والوفاء, хӀама кхоачаш, بالعهد, чӀоагӀо, Ӏайха дӀалургда аьнна дале, Ӏайха хьадергда аьнна дале, хӀама кхоачашдеш хила веза хьо. وإنجاز الوعد, чӀоагӀо чакхйоаккхаш хила веза хьо. وغيرها من الأخلاق الفاضلة, кхыдола моллагӀа хоза гӀулакхаш хьай дегӀаца долаш хила веза хьо, нагахьа санна Даьлах кхерар хьо дезаш вале. Иштта хоза гӀулакхаш да уж, التي تدل, тӀанийсву цу хоза гӀулакхо, сенна тӀанийсву цо? على عمق التقوى في القلوب, дега чу, кӀоарга дега чу Даьлах кхерар дӀачудаха хилар хьа дега чу хьо тӀанийсвеш дола хӀама, уж хоза гӀулакхаш да хьона. ويحبها علام الغيوب, къайле ховш волаш вола Далла дукха дезаш дола гӀулакхаш да уж. إن المعاملة بين الزوجين, адам дахача метте, мар-сесаг тахан вӀаший къастар дукха даьржад вайцига. Цу мар-сесага юкъе долаш дола гӀулакх, из хозача гӀулакхаца хилар, من تقوى الله تعالى, лакха волча Даьлах кхерара бахьанех цхьа бахьан да из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано йоах: فاتقوا الله في النساء, кхалнахагахьа Даьлах кхералаш, йоах вайга. ХӀанз вай зӀамсаг хьакхоач, ше сехана йита кхалсаг тахан дехке ваьле, дехке ваьлар со аьнна. ХӀана, вахаргахь хоза гӀулакхаца дац цун вахар. Иштта кхалсаг хьайоагӀа, сехана сиха елар со, харцахьа дар аьлар аз, аьле. Из кхалсаг, маӀа саг бахаргахь царна юкъе дола гӀулакх хозача гӀулакхаца дале, из Даьлах кхерара белгалонех белгало я из. Из хоза гӀулакхаца деце, Даьлах кхерар дац, цунга хьежжа юха дехке баьле, кхесташ хул уж. والإحسان في تربية الأولاد, дӀахо, Из Даьлах кхерара белгало цӀаькха сенгахь да? Ӏа хьай дезал кхебергахь, хьо дика деш хилар, хьо Даьлах кхерара белгало я хьона. Дукха да-нана да дезална дӀа ца хьожаш. Бита вӀаший къаьстачул тӀехьагӀа ший дезала фу эш ца хьожаш, царна фусам ца луш, царна барт ца луш, цу дезала къаьста вале а, веце а, хьай дезала хьо дика деш хилар, из хьо Даьлах кхерара белгалонех белгало я из. وتحقيق العدل بينهم, царна юкъе Ӏа нийсхо яр. Ӏа дезалхошта хӀама даларгахь, царца леладеш долча гӀулакхагахь Ӏа нийсхо яр, من تقوى الله تعالى, хьо Даьлах кхерарах белгало я хьона из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: فاتقوا الله, Даьлах кхералаш, واعدلوا بين أولادكم, шоай дезалашта юкъе нийсхо елаш, йоах пайхамаро. ومما يحقق التقوى في القلوب, хьа дега чухь Даьлах кхерар бакъдеш дола хӀама, хьо Даьлах кхерилга хьахайташ дола хӀама малагӀа да? معاملة الناس جميعا بالعدل, масса болча нахаца хьо нийсхо еш хилар да хьона. قال الله سبحانه, Дала йоах: اعدلوا, нийсхо еш хилалаш, هو أقرب للتقوى, Даьлах кхерара гаргагӀа дола хӀама нийсхо яр да шоана. واتقوا الله, Даьлах кхералаш, йоах Дала Къуръан тӀа. إن الله, лакха вола Даьла, خبير بما تعملون, оаш хьадеш дола хӀама шоана юха хьадувцаргдолаш, шуга из хьааргдолаш ва шоана. وكلما تجاوز المسلم, бусалба саг къинтӀера массаза воалача хана, وصفح, ший бусалба сага къинтӀера ваьнна мара иккхача, وعامل الناس, нахаца цо болх беш хилча, сенца? بالفضل, камоаршалонца, وتسامح, къинтӀера валарца, فأحسن إلى مسيئهم, во хьадаьчоа дика юха дӀа а деш из вале, وعفا عن مخطئهم, гӀалат ваьнначоа къинтӀера воалаш из вале, كان ذلك أقرب للتقوى, Даьлах кхерара вай дӀагаргадугаш дола хӀама из да шоана. قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: وأن تعفوا, хьо Даьла духьа къинтӀера валар, أقرب للتقوى, Даьлах кхерара хьо дӀагаргавугаш дола хӀама да хьона из. عباد الله، إن الذين, уж нах, يتقون الله, Даьлах кхераш бола нах, في كل شؤونهم, масса долча шоай белхашкахь, ينعمون في الدنيا, Дала дунен чухь ниӀмат дергда хьона царна, Дала паргӀато ергья хьона царна, وسكينة النفس, дегӀагахь сатем болаш, Дала ший ниӀмат гучадаьккха, ший паргӀато гучаяьккха хургба хьона уж. ويفتح الله تعالى لهم, Дала хьаелларгья хьона царна, أبواب فضله, ший камоаршалон наӀараш. وييسر لهم أمورهم, цар мел дола белхаш Дала атта дергда хьона царна, уж Даьлах кхераш хуле. قال الله سبحانه, Дала йоах, из бакъдеш Къуръан тӀа йоах Дала: ومن يتق الله, Даьлах кхера саг, يجعل له, Дала дергда, من أمره, цун белханах, يسرا, атто ергья цунна, йоах. Цун белхаш Дала атта дергда цунна, из Даьлах кхере, йоах. ويجعل الله له من كل شدة, масса йолча халонах, فرجا, кӀалхарбала моттиг ергья царна. ومن كل ضيق, масса йолча готталонах, مخرجا, кӀалхарбала моттиг ергья царна. ويسوق لهم الأرزاق, Дала рузкъаш хьадайтаргда царна, من حيث لا يدرون, царна ца моттача оагӀорахьа, царна ца ховча оагӀорахьа, уж Даьлах кхераш хуле, Дала рузкъ хьадайтаргда царна, йоах. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах Къуръан тӀа: ومن يتق الله, Даьлах кхера саг, يجعل له مخرجا, Дала кӀалхарвала моттиг ергья цунна. ويرزقه, Дала рузкъа лургда цунна, من حيث لا يحتسب, цунна ца моттача оагӀорахьа Дала рузкъа лургда цунна, йоах. ويحوطهم الله تعالى برعايته, Дала лорабергба уж Даьлах кхераш бола нах. ويكرمهم, Дала сий дергда цар, برحمته, ший къахетамца. ويجعل لهم عنده مكانة عظيمة, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа шийгарга эггара езагӀа йола моттиг лургья царна Дала. قال الله سبحانه, Даьла цӀена ва-кх вай, Дала йоах Къуръан тӀа: إن أكرمكم, шух эггара сий долаш вар, عند الله, Далла гарга малагӀа ва хой шоана, أتقاكم, шух чӀоагӀа Даьлах кхерар, из сий долаш ва шоана, йоах. Дала шийх кхера иман, товфикъ лолда вайна. Дала шийх кхерача нахаца кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа махьшаре Дала ялсмале чу чудугалда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.